cyflwyniad i'r atom. Beth ydy atom yn union? Yn y gorffennol, roedd pobl yn credu bod y bydysawd yn cael ei wneud o ronynnau bach o'r enw atomau. Ond hefyd roedden nhw'n meddwl bod atom yn anwahanadwy. Mae'r gair atom yn dod o'r air groeg sy'n golygu anwahanadwy neu methu ei dorri. Dyn ni'n gwybod nawr gall atom cael ei dorri trwy ymholltiad niwclear neu nuclear fission. Felly mae'r diffiniad modern o'r atom yn wahanol. Atom yw'r gronyn lleiaf mewn cemegol sy'n dal ei briodweddau cemegol. Felly, tasech chi'n torri bar o haearn mewn hanner, heb dorri'r atomau, basa'r gweddill yn dal i ymddwyn fel haearn. Ond, tasech chi'n torri'r holl atomau'r bar o haearn mewn hanner, basa'r gweddill ddim yn ymddwyn fel haearn, basa fe rhywbeth arall. Mae'r atomau haearn yn dal y briodweddau cemegol haearn. Yn y fideo nesaf, byddai'n siarad am y strwythur mewnol yr atom.